Oroche ruerera ngati yechindo chimeyo mochibusongo urorogendrete gokonya enambenene y'abamenyi asense meyo korende abamenyi abo bagutumia amachayo mbagokeratie nchira orocho ruorokororekana kebo chenu amachayo asangeta abantu abange mirimani no bakunywa nyanju no bakunywa erera kenonka bonse no bakurusia amache gai amachayo igara amacha mange tali gusirana nekero gikiangasi tanya kurwari onde nonye ndaifotinga muntu narwara iguru ya machayo waigo orochorwo nigo rutabwati asebene chianga chigusibirigwa abwasa abantu bagusibiria ange nigitacho asogo siberi chianga lakini ana stokwane kerase taiyo ono tisosera chichire pakagaiga dokumentinga omugambi ntu achorete gosentu achorete akia serikali yongwa etale wanje tokonya katoroseria machayo erera orocherwa nyancho boigondo tigire magega abwasa bamenyi bense meyo barure ebirero byabo aso bwenge amacha una kurwa setibu por mwaka 2005 abeira okonya abantu abanga abeira okonya roche gaiga abantu bechigano abasubiri gaiga abantu banyancho roche gaiga side roche nyancho building chons yange na amacha go ja baba kwa bakonya wetani ga abu enusie taoni amacha no autumeka na amacha marabu amacha maya egende gyo gakera aboro kera abeto asebe serikali to nya gotore na kero kyo senya to kwanya kero kyo e county to ya Kisii county mono mo county re Wito webira mangana ya machi roche gaiga getacho gaiga na ande biengo che serikali ato bekira makara batia ba city gaiga na macha banyari pe akeiga bwenere egana banyino anyase ba usberi chianga na babu na intutu anyora stoko bucha waigo abasaibarie getacho kya nyanchwa kigokonya aso kwenyorere bitoki asokonia machine bibuyu bagusuguma magongoteni baruro kugania kwabo iguru ya machayo nenchira bagokora obochenu ase orochorwo bone gentana ne monontete serikali tokonya ne yega mbia pero toko bucha machero chango je twale sida one stoko pakye mongo tani mbia none tarache yende igorwe senjo kuchakara marogo baji pipichi ko bunsa motani sana abakonya pipiende ya ntatanire ya soire ya nyore ko kusenche konya na accident nero bya chindo cheito korosiwa ile kwanekia obochenu gati y'abantu bali bagutumeka amache ase obochenu bwabo gose ase ogutumeka ase merobere yabo ya kera lituko korwa ase egetacho kyanyanchwa kegotoka mbarabare negetia kanene gie chigosori kyagusi nigo nkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.